Nang ne kanghon apo, nangphan nangchoro. Father's Day aphan album shoot bomlo. Nang ke ne hero. Nang ne kanghon apo, nangphan nangchoro. Dak pirthe arlo. Nang ke ne hero. Dak pirthe arlo. Saturday arni release po. Sunday arni abangke Father's Day lo. Ingnek po nai, ingnek noi. Nang, nang ingnek non ko. Bisomar ta nang, nang ingnek non dei. Ning cheparong nangpo. Nang ning cheparong non dei. Dak pirthe arlo. Nang ke ne hero. Ai, to, to. One, two, three. Nang ke ne hero. Father's Day aphan puthot kaprek a-scene enthubomlo Father's Day aphan, non Saturday arni chonghong dik non release vekpo. Hello everyone, finally nelitum album an shoot tanglo Father's Day alun, lake Po Nang Ke Ne Hero pu. Lasi alun sitame release lo, nanglitum langdam tame lake Bhupen Teron pu YouTube channel along nanglitum search damnon, hadak si nanglitum thekponlongpo, release alo mate neli dak description along a-link sitame pipondetpo, nanglitum langdam tame, lake mate nangtum non le search pinon Bhupen Teron pu. Hadak Father's Day alun pipo, lasi pi alo, release alo, lasi non Sunday arni abangke Father's Day along pusi neli hem neli po atum aphan mate neli ik talo atum aphan neli cake order pipo, lasi cake order nang arju no. Cake pa order pisina. Lalo, dak lo neli order ke, hadak ke non charge delo, seme lo order po. Ui, narasin sudah. Actually, arve kejang lo, nelitum chukela na thuke. Arve jang lo ma, me jang lo bon la. Receive sudah lo yo. Oh, receive sudah. Phone again later. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वह अभी कॉल नहीं ले पा रहे हैं। Me jang lo bon la. कृपया कुछ समय बाद कॉल करें। Okay, lasi cake abangke mo an le order thurong nang, lasi non le abangke Bogijang kedam nangji do, hadak neli gift kevan do mati din, lasi gift packing aphan dampo, hadak nang langdun thuno de. Bajar damde aphrang nanglitum aphan isi good news do, Diphu kedo atum aphan an, nanglitum konane restaurant kedamji aphan ning hang ma, bonta heloving pen ajok nangtum kasiksak do pulotangte nangtum non ma Play Store along damra Food Wi-Fi pu apps download non. Nanglitum Yellow Tree, Pullman Kitchen lapen ke ason ason rooftop along pen ahormu nangtum order pen nangtum hem thekup an nangthoi aphan apps ta dolo, lake Food Wi-Fi. Nangtum Diphu pin code pinon, hadak pen nangtum order non, nangli hem thekup si nanglitum aphan nangthon kokpo. Keklem atum lake nelitum neli jirpo atum lo, Honsing Teron lapen ke Hirun Tisso. Lasi non mat Food Wi-Fi download non, install non, aro te nangtum ning kehang kopisi kecho kangtung ma order non, pizza pen chenglo kaprek kaprek anta dolo. Okay, hello, si non ke netum hem pen ba-elo gift packing aphan Bogijan an, gift ke ladak si dolo, lasi penap ke Father's Day lo pusi neli hem nepo lapen ke ne ik atum aphan kipipo banghini, lasi gift non packing nangpo. Bogijan an nangle-elo non ke, ladak neli po aphan gift packing pipo, neli po lapen ke neli ik lo he, banghini. Ladak Bogijan adim along si dolo. Hello everyone. Finally pini abangke 16 June lo, lasi labangke Father's Day. Nangle chitlo, lapen ke puthot nelitum celebration pado thulipo. Pining nanglitum seme a-video kelang bol de tahai po, athe neli pining batai ko-an celebration a-video van-etlo, lasi puthot pini seme ako Father's Day mati di epo henlo, hero, epo pen peti itum life career aphan ke kachingthur aphan ajakong ave. Lasi lahenlo, laso amen pensi non itum cake nam-elo, neli cake hini ka-order, isi labangke girja hem aphanlo, non itum girja hem dambom. Diko, pang-e. Talo nang do ke. Oi. Oh, theklong de, oh, laki, oh, charge detlo ko. Pilo itum non dampo ke? Lala hem, oh. To, nang thulo. Thano, oh. Girja jute pen non ke nelitum po atum anlo lake cake chiphin long ke. Oh, happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Cake chiphin long ke, lake po atum ansi. Oh. Oh. Phin jalo ke, phin jalo. Pura yo. Hapu tu yo, hapu. To, hapu. Okay, hello guys. Omehet ke Graham celebrate alo, non ke puthot methang hem si ako celebrate thupo. Kenda khada si do to yo. Song si do. Phu ma chipun eh. Murai no mo. Murai no mo hada si dolo. Kenda ta nang le kan de to. Ola pio. Ingthan ni man, ingthan de na. Ingthan ni ji. Oh. Hello. Hello te. Than phin na. To, thanlo. Nang na Father's Day lo di ko. To. Okay. Father's Day. Choklo bukong ke ni. To. Si phinang po. Ya ko. Ya. Nang than longle lang. Nang than lang. Phi phi bang than de si nang to de. Nang emon extra birthday no de. Nang ke Father's Day cake. Papi de si nang de. Nang han ta ne la me nangthor pipo. Oh. Cha. Cholong ke. Okay, lasi pini a-vlogs ke aphan si kangtonlo, kadokave ne subscriber along apo atum aphan an sitame Happy Father's Day kadokave aphan ta. Lasi pini a-video ke la-an si kangtonpolo. Thank you so much. See you in next video. Bye bye. Kardom.